Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Azul akk i wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul fell-ak a Ɣilas, azul d aḥmayan a gma. Jiba, azul a Jiba. Sufyan Ben Ḥemmu, azul fell-ak. Amcic aberkan, azul a gma. Saɛid, azul a Saɛid Beccar. Sliman Ǧwadi, azul fell-ak. Azul d aḥmayan. Azul a gma, azul a Zug, azul a Bilal. Merci Ccix, azul fell-ak. Crif Berman, azul. Azul a Murad, azul fell-awen irkelli. Azul, tkupi trisiti ak-yeqqar, terwi fell-awen. Jigert, azul, Makist, azul, azul d aḥmayan. Azul a gma, azul fell-awen irkelli, azul d aḥmayan. Makist, azul, Muḥend, azul, Brahim, Citar Ǧebbar, azul fell-ak, Aɣilas. Azul fell-ak. Mehdi Arḥab, azul, azul d aḥmayan. Sufyan Ǧwadi. Azul fell-ak a Sufyan. Ḥamid Amaziɣ, Kabil Yugurten, azul a Dda Ḥmed, si Wagennun, azul i wat Wagennun. Azul d aḥmayan, azul akk fell-awen. A Mhenna, azul a Mhenna Tigrin, amek tettiliḍ a gma? Ça va Mhenna? Donc atan yid-neɣ Mhenna ad ittwali. Azul, azul di Tegzirt, azul a Ddi Murad, azul fell-awen irkelli. Ɛli Zayen, azul, Ɛmer Dziri, azul, Yasin Ɛemruc, azul. Ouais, la Kabylie est tout en deuil, ṣṣeḥ. Aql-aɣ neḥzen akk. Balic, Ḥemlaṭ, Yugurten, Yazid, azul d aḥmayan, alors, Bukersi, Bachelor, azul fell-ak. Naṣer, azul a Naṣer, Miɣari, azul akk fell-awen, azul d aḥmayan, Racid Umusa, Ɛebdelɛaziz Ɛeggun, azul d aḥmayan fell-awen. Am akken twulfem akkagi, nebɣa kan ad nqeṣṣer cwiya, ad nehder ciṭuḥ. Ad teẓrem akk belli ddula tamesbaṭlit ad tetteddu gir brid ameqqraḥan. Xaṭer ilaq ad teẓrem akk, lukan ad nehder d acu yessawḍen tiyita n 80, tafsut taberkant, teẓram akk d acu tt-yessawḍen. Lukan i s-ǧǧin i Lmulud At Mɛemmer neɣ i Dda Lmulud yexdem ccɣel-is, ur yeḍra ara wannect-nni. 2001 kif kif, acu nɣan, acḥal i nɣan uqbel 2001, diɣen tesnulfan-aɣ-id 90-nni, irebraben, acḥal zlan, ttgabren ala tamurt taqbaylit, ttgabren ala Iqbayliyen, acḥal n lɛesker d Iqbayliyen, les appelés i imezlen, ayen i ttersen i lbus, ama di Ǧelfa, ama di Ɛin Tefla, wa ten-zlun, acḥal isendyaq n 76, acḥal isendyaq n ṛṛmel i nemḍel di tmurt taqbaylit, Lkuna, Mgala, win-nni ɣer Lmerruk. Rnu-yas ad nɛeddi akkin akk ar deffir, la crise berbériste-nni nɣan-ten akk. Rnu-yas daɣen takit, ad nruḥ ɣer lgirra. Ulac, ur ǧǧin yiwen, ur ǧǧin Colonel Ɛmiruc, nuni i t-yenɣan, nuni i t-izenzen, ur ǧǧin Krim Belqasem, ur ǧǧin Ɛebban Remḍan, ur ǧǧin, nɣan akk Iqbayliyen. Teẓram akk 90 akk les journalistes kabyles, neɣ kra n win itekkan akkagi, yesɛa amkan d aqbayli, ad t-zlun, d timezla direct. neɣ ad t-wten s lmeḥcuca. Ur ṛwin ara, ɛnan-aɣ-d en 80 Lwad Ɛisi, wten tilawin, acḥal n warrac, même di Bgayet, d arrac d imecṭuḥen, c'est des mineurs, wwin-ten ar lḥebs, parce que bɣan taqbaylit. Ur ilaq ara ad nettu, ay atmaten. Ass-agi, arraw-nneɣ atnad di lḥebs, di lḥebs. D les jeunes atnad di lḥebs. Acuɣer? Parce que bɣan la liberté, bɣan la démocratie, bɣan tameslayt-nsen, bɣan ur ttilin ara d iɛerbuben, bɣan ad ilin am nutni, am inaṣliyen irkelli, am wigad yellan d lɛibad. Nekni si zik s Leqbayel ur nḥemmel ara ad nili d lmal. C'est vrai, tineggura-agi nxeṣṣer ciṭuḥ. Bien sûr, l'islam ikcem ar daxel uqerru am uvirus i kra, mačči akk Iqbayliyen, xaṭer wamma aql-aɣ nenger, mazal irgazen ɣef wayeg nettkel, mazal lɛibad i nḥemmel. Donc, ad wen-d-iniɣ, muqlet tura d acu i ɣ-d-yewwi xawa xawa-nni, yewwi-yaɣ-d lehlak, yir lehlak, ara ttmmaten Lbuɣni waqila qrib 40 medden, di Larebɛa waqila setta medden, deg Iɛeẓẓugen ur ẓriɣ ara acḥal, di Bgayet diɣen kif kif, u yerna llan ugad yessawḍen ad tturganizin timeɣriwin di tudrin, ad tturganizin des galas. Nekk ad sen-iniɣ i yifennanen ara iruḥen ad ɣennin, vous êtes des criminels. Tefkam afus, tefkam afus bac ad tenɣem. Am akken tewwim-asen leslaḥ ad myenɣan wway-gar-asen. Pour moi, ur ilaq ara ad tɣennim. Ur ilaq ara ad tɣennim, ay atmaten, xaṭer leɣna-agi, teẓriḍ, nekni s Leqbayel d iceṭṭaḥen akk, nḥemmel akk ad nhuzz ammas, nḥemmel akk ad neddez agurz. Ad s-tiniḍ, lukan ad s-tiniḍ i uqbayli, ad k-ceɛleɣ la musique, ad tceḍḥeḍ. Surtout tameṭṭut, neɣ ad k-d-fkeɣ, neɣ ad m-d-fkeɣ un poulet frites baṭel, awa k-tini cɛel-iyi-d la musique ad ceḍḥeɣ axir, wala un poulet frites, wala, lukan ad s-tiniḍ i urgaz, ahat, aql-aɣ nḥemmel akk tissit, nḥemmel akk ccrab. Ay d-tiniḍ a Ḥmed Aberkan, ad k-fkeɣ taqerɛet n ccrab, neɣ ad tceḍḥeḍ, ad k-d-rreɣ la musique, ad k-iniɣ err-iyi-d la musique. Ad nḥemmel ccḍeḥ deg idammen, nuɣal akk d iceṭṭaḥen, ur ẓriɣ ara acuɣer. Cfiɣ même tilivizyu n Lezzayer, jamais sliɣ asmi tkumaṣi, asmi nkumaṣi les années 63, 64 akk 65 nesɛu tilivizyu, donc d Lezzayer kan. Bon, nettwali les films cowboy-nni n zik akk western. Mbeɛd, mais d taɛrabt akk i aṭas. Mais d acu, taqbaylit melmi ɣ-d-tṣaḥ, tṣaḥ-aɣ 12 deg yiḍ, ad ɣ-d-sɛeddin Nura neɣ Kamal Ḥemmadi, d leɣna. Jamais walaɣ un plateau akkagi ad qqimen yergazen iqbayliyen, u yerna nesɛa quand même irgazen. Ayɣer nesɛa irgazen? Parce que nekkni i yessufɣen Fransa. Nekkni i tt-yessufɣen, ṣafi neḥrec, ṣafi nessen. Nesɛa acu ara d-nini. Mačči d aɛerbub i yeṭṭfen tilivizyu ara yi-d-yinin, ara yi-d-imlen. Jamais walaɣ i ddunit-iw i d-cfiɣ, walaɣ un documentaire xas s teqbaylit, neɣ heddren-d ɣef la Kabylie, neɣ udren-aɣ-id, neɣ jamais, jamais cfiɣ. Ama i lexbarat, ama. Deg mi ara d-kkren ḥaca ɣef Palestine, deg mi ara d-kkren ḥaca ɣef nutni, ɣef twaculin-nsen, ɣef la race pourrie-nsen, ɣef Lmir Ɛebdelqader-nsen. Donc ass-agi ur ṭṭamaɛet ara deg-sen lḥaǧa. Aql-aɣ mačči d askiddeb ara neskiddeb fell-awen, siwret, seqsit imawlan-nwen, seqsit i wigad yesɛan l'âge-inu, aql-i tura leḥḥuɣ 64, ad ig Rebbi d lmut le plus vite possible. Ad nruḥ ad awen-rtiḥeɣ akkin, ɛyiɣ deg-wen, parce que ulac, tugim ad d-takim, tugim ad ɣ-d-tmuqlem, tugim ad ɣ-d-tesmeḥsem. Ara ttwaliɣ belli ḥaca ayen n diri i neḥfeḍ i tmeslayin. Le premier mot en allemand i ḥefḍeɣ, d aṭeyyeḥ. Asmi llan les Allemands, xaṭer nekkni llan les Allemands, d'ailleurs même deg Iɛeẓẓugen, ma tecfam, il y a des bâtiments, qqaren-asen les bâtiments les Allemands, lǧiha-nni la daïra, atnan mazal-iten ar tura. Sonelec, les Allemands i tt-ibnan, l'ENIEM, les Allemands i tt-ibnan. Donc, nettqeṣṣir akka yid-sen. Les premières paroles i neḥfeḍ d aṭeyyeḥ. Schwein rein, ich will putzen. Les premières paroles i neḥfeḍ s l'allemand d aṭeyyeḥ. Wwḍen-d Iṛumiyen kif kif. Les premières paroles f ay nettnadi di les langues neɣ di la littérature, enfin, di les langues d aṭeyyeḥ. Wwḍen-d Iɛerbuben-agi, di widak dɣa xemmen-aɣ axeṣṣar. Wigi seddan-aɣ-id rregmat, seddan-aɣ-d aṭeyyeḥ, seddan-aɣ-d, ɣur-sen dɣa newwi-d, semmal ttɛeṭṭilen, semmal ttnulfunt-d rregmat, ttnulfunt-d. Alors que ttmektiɣ tikwal nekkni s Leqbayel, ttxezzireɣ akk lejdud-nneɣ, neɣ lǧiran, xas d lɛibad meqqren, d timɣarin, ad d-mmektiɣ akka tamɣart tregm-d, neɣ teṭṭeyyeḥ-d, ulac, ulac, ur nesɛi ara. Ḥaca ayen i d-newwi ar warraw n leḥram-agi, ḥaca ayen i d-newwi ar Iɛerbuben, neɣ ar wigi akk i ɣ-isteɛmren. Ḥaca tella yiwet lḥaǧa, les religions-agi, par exemple, les chrétiens, ulac aṭeyyeḥ. La Bible-agi-nsen, ulac deg-s aṭeyyeḥ. Aṭas n les chrétiens i ssneɣ, heddren-d akkagi ɣef la Bible, heddren, mais ulac, ur tesɛi ara aṭeyyeḥ, ur tesɛi ara rregmat. Mais l'islam, kul awal d rregmat. Wihna yenɣa flan, wihna yenɣa flan, Bnu Ɛeffan yenɣa wihin, Ɛetman Bnu Ɛeffan zlan-t, wihin nɣan-t, parce que xedmen akka, parce que yenna-yas win akka. Mais wigi, la Bible-agi, jamais sliɣ-asen, heddren kan, ad k-iḥemmel Ṛebbi, ad k-ibarek Ṛebbi, d aya kan i selleɣ deg yilsawen-nsen, aṭas n les chrétiens i ssneɣ, d aya i heddren. Tura tella yiwet lḥaǧa nniḍen, justement, l'essentiel. L'essentiel ay Iqbayliyen, txedmem un acte formidable. Di Tizi Wezzu, tɣelqem kullec di Buɣni, di Micli, un peu partout, iɣleq kullec, meɛna i Bgayet waqila, ur ɣ-d-smeḥsen ara warrac n Bgayet. Nekk ad sen-iniɣ i warrac n Bgayet, ad ken-ihdu Rebbi, meqqar, meqqar, ili-ken solidaire avec Tizi Wezzu-agi, ay ara ttemmaten Iqbayliyen d aytmaten-nwen. Ili-ken solidaire, ur tteffɣet ara, ur xeddmet ara les marches. Ili-ken solidaire au moins avec la wilaya de Tizi Wezzu, bac ur nettuɣal ara i tin indivizin, parce que ttwaliɣ di Facebook belli ara heddren ɣef Bgayet, amek alarmi tteffɣen, ffɣen-d, Tizi Wezzu ɣelqen, akka. Bon, mais ffɣen-d, mais mačči d ṣṣḥab Bgayet i d-iffɣen. D iṭḥanen i ten-ttawin akkenni, les bus-nni i d-iffɣen. Mačči d ṣṣḥab Bgayet. Ur ttarrat ara zzɛaf ɣef ṣṣḥab Bgayet. Bgayet, je suis sûr et certain ur d-ffiɣen ara. I d-iffɣen, d arraw n leḥram-nni n Racad arkelli, d arrakay-nni i izedɣen i Bgayet, mačči n Bgayet, d widak i d-iffɣen. Bac ad ssimsen i Bgayet, justement. Bac ad xedmen les problèmes, aha nettwali aṭas i d-iheddren ɣef Bgayet, acuɣer i d-ffɣen. Tella yiwet lḥaǧa nniḍen, yeɛni anda yettuɣaḍ lḥal, aṭas ur neẓri ara, mi ara twaliḍ tafremlit ara tettɛeggiḍ, ad wen-teqqar qqimet deg uxxam. Wala yiwet tefremlit texdem-d une vidéo daxel n sbiṭar, ad wen-teqqar l'oxygène-nni ara tawim kunwi, a les adultes, ad d-nesker yis i llufanat-agi, parce que aṭas, teẓram, les couveuses-nni, les prématurés-nni n 7 mois, neɣ les enfants imecṭuḥen ihelken, tteḥwiǧen mliḥ l'oxygène. Ad wen-teqqar, mačči ad nneɣ igerdan-agi, ad wen-nefk l'oxygène i kunwi, ad neɣ amek ad nexdem. Ma temmtem kunwi, la nouvelle génération ad truḥ, neɣ isem-is, ma temmet la nouvelle génération, kunwi ad teddrem, d imɣaren ur ken-neḥwaǧ ara. Ma yella ad tesfaydim kunwi ad temmet la nouvelle génération, c'est un problème. Ad nuɣal, yeɛni, ad wen-d-iniɣ, yettuɣaḍ lḥal ma ttwaliɣ lecɣal-agi. La seule solution, ddewla ur nesɛi ara, mazal. Aql-aɣ wway-gar-aneɣ kan, ad sen-iniɣ i Bgayet, irgazen iqbayliyen iḥeqqayen, ad sen-iniɣ ad qerɛen akkin les marches-agi, au moins dans akka ccher, cehrayen, ad tfak akk lḥala-agi, parce que même i Bgayet, walaɣ yiwen ixdem-d un documentaire di l'hôpital, aṭas, aṭas i ikecmen l'hôpital, lmut ur ẓriɣ ara ma llan, mais aṭas i ikecmen l'hôpital s lehlak-agi. Ahat maḍi c'est dû à la marche-nni i xedmen iḍelli, iḍelli, voilà. Ad uɣaleɣ ad d-fkeɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Nekk mi ara d-hedreɣ ɣef Yiqbayliyen, anda i yella, ama di Bumerdas, ama di Sṭif, ama di Lɛelma, ama di Tubiret, ama di Ḥizer, ttadreɣ-ten-id akk d Iqbayliyen. Mi ara d-iniɣ tamurt taqbaylit, teẓram akk ansi kkant les frontières-is. Mi ara d-iniɣ Iqbayliyen, bien sûr, anda ma llan, yeɛni, ad nehder-asen ama anda ma llan. Ad nemɛawanet akk afus deg ufus. Donc, Buɣni, akka wen-d-nniɣ, on doit être solidaire. Iɛeẓẓugen, on doit être solidaire. U tura diɣ, lukan, par exemple, chaque ville, neɣ chaque village, ceggɛet-aɣ-id akk les sites internet-nwen, ceggɛet-aɣ-id akk les pages-nwen, ad ntabaɛ les pages-nwen, ad nwali d acu iḍerrun. Tura, tzemrem akk ad txedmem. Neɣ les associations, l'agrément n ddewla tettberrizem, mec akkenni, c'est une page di taddart-ik, ur tezmireḍ ad txedmeḍ. Ttwaliɣ page Ɛẓazga, mais Ɛẓazga tesɛa Tbuɛḍa, tesɛa Ccerfa, tesɛa Tineqqict, tesɛa Tbuhuni, tesɛa Kuren, tesɛa Lqahra, tesɛa Friḥa, tesɛa Friḥa tella la page-is. Mi tudrin-nni akk i s-d-izzin, Iɣil Buzal, neɣ taddart, neɣ Tala Uquccaḥ, neɣ ilaq ad tesɛum akk les pages, akk nettabaɛ, ad nettwali d acu iḍerrun, ama d lcovid, ama d recensement aɣ-yishil. Kul yiwen, kul taddart ma tesɛa une page, ad d-fkeɣ tura nekkini, par exemple, Wad Amiẓur, ulac la page. Ṣedduq, ulac la page. Ilaq ad tili la page. Ttwaliɣ Bgayet, yerna s taɛrabt. Am widak, par exemple, il faut les ignorer. Les pages-nni taɛrabt, ur ttwaliɣ la page Tizi Uzzu s taɛrabt. Il faut, am widak, il faut les supprimer. Ad nexdem chaque village, chaque ville, ad tesɛu une page-ines s teqbaylit. Ayen akka s taɛrabt akka. Ayen akka s taɛrabt, ah. Wilayat Bijaya, ad waliɣ tesɛa la page. Wilayat Bijaya. Ur ḥwaǧeɣ ara wilayat Bijaya. Ala. Ad waliɣ taɣiwant n Bgayet. Ẓer taɣiwant-agi, c'est la commune normalement. Wilaya, wallah ma ẓriɣ isem-is s teqbaylit. Ad nḥeffeḍ ayen umi nezmer ad nessekcem ar iqerray-nneɣ, xas akka meqqrit di leɛmer, ad t-nissin. Donc, akk tudrin, xedmet la page, yiwen deg-wen yezmer, ayen yeḍran, yemmut Ɛumar, atan yemmut Ɛumar, taddart flan. Nekk ttwaliɣ tikwal nniḍen, ah, mon ami nous a quittés tôt, ad t-yerḥem Rebbi. Dɣa kumasin ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi. Bla Rebbi, ma neẓra anwa, ma neẓra acu taddart, ma neẓra d acu d lɛebd-agi, ma neẓra. Mais c'est malheureux, expliquez-vous. Ini-d acu taddart. Immut Kezar Muḥend Waɛli, paix à son âme, izdeɣ deg Iɛeẓẓugen, Marɣna, c'était un bras droit di groupe-nni i d-ixdem Ferḥat Imaziɣen Imula, ainsi de suite. Maɛlic, on comprend. Ma i d-tiniḍ immut yiwen deg Iɛeẓẓugen, neɣ directement, mon ami m'a quitté, ṭaf, anda neẓra anwa d ton ami-agi? Baba m'a quitté, baba est mort. Anwa d baba-k? Kwalaɣ acḥal n tlawin akkagi, ad k-yerḥem Rebbi a baba, ur neẓra, bon, déjà, nettat, c'est un pseudo, c'est pas son nom, c'est pas son prénom, ad k-yerḥem Rebbi a baba, ur neẓri n wansi-t baba-s-agi, ur neẓra isem-is, ad tt-iwqeɛ dinna, imi d taqcict. Paix à son âme, paix à son âme, paix à son âme, paix à son âme. Bla Rebbi ma ẓran, ay atmaten, ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb. Iyyaw ad nili d ciṭuḥ transparent. Iyyaw ad nqeɛɛed iman-nneɣ. A xuya, tebɣiḍ ad yi-d-tregmeḍ, rgem-iyi-d. Akka i k-id-ttergameɣ nekkini, akka, akka, hata. Akka, akka i k-in-regmeɣ, yerna ccah yehwa-yi. Xdem ayen i k-iɛeǧben. Ur k-iɛǧib ara lḥal, iyya en privé, neɣ ad nemlil. Les faux comptes akk, d les Kabyles i ten-id-isnulfan. Rregmat s les faux comptes, ma d argaz i telliḍ, rgem-iyi-d, mais s wudem-ik. Xdem-d udem-ik tregmeḍ. Ad twaliɣ lɛibad sɛan 10, 15 les comptes, yerna myussanen, ah, c'est des gens ttwassnen, sɛan 10 les comptes ad ttergamen yis-sen. Neẓra-ken, nessen-iken, nekkini ssneɣ-ken. Nekkini ẓriɣ, ad kecmeɣ ɣer l'ordinateur ad k-id-jebdeɣ. Mačči d nekkini ara ikecmen, ah. Nesɛa wigad ikecmen. Ad ken-id-nejbed yiwen yiwen. Nettwali les faux comptes-nwen ansi ad ttruḥun. Azul a Farid, la aql-i deg wasif. Aql-i daxel n wasif. Kini gma ad kkreɣ deg wasif. C'est une petite île. Sagi d aman, sagi d aman, sihina d aman, sihina d aman. Mbeɛd ttruḥuɣ-d akkagi, aqerɛun n ccrab, lbirra, ttɣimaɣ weḥd-i, c'est un plaisir. Ha-t-a. Tura ma bɣiɣ ad k-d-fkeɣ l'adresse, ad k-d-fkeɣ, y a pas de problème. A gma, acu ak-iniɣ, yella usirem, siwel-as i netta, in-as ad k-d-issefhem. Nekkini, je peux pas me mêler leḥwayeǧ-agi, ur d-ssekcameɣ ara iman-iw lɛibad d acu xeddmen, ur ssekcameɣ ara iman-iw ar wiyaḍ akken acu bɣan. Nekkini dayen ɛyiɣ, sya, sya, keččmeɣ akka zik ar lɣaci bac ad msemsawiɣ, uɣaleɣ a gma, c'est bon. Ur ttuɣaleɣ ara ad skecmeɣ iman-iw. Win yebɣan ad yergem wihin, win yebɣan ad yali ar igenni, win yebɣan ad iṣubb, je vais plus rentrer dans l'engrenage-agi, xaṭer c'est une perte de temps. Ha-t-a, aql-aɣ nxeddem live s wawal-agi, déjà on a perdu du temps pour rien. Tu vois, on a perdu des choses. Peut-être ahat ttruḥunt des idées tikwal nniḍen, neɣ ad nɣer un commentaire akka ara ɣ-inefɛen, ara inefɛen tout le monde, mais ad d-nawi sujet, wihin yergem wihin, neɣ wihin yenna-d i wihin, wihin yenna-d i wihin. Wellah, ad wen-d-iniɣ, c'est une perte de temps. Nekkni d acu i ɣ-iceɣben ass-agi? Tamurt taqbaylit tehlek. Tamurt taqbaylit tuḍen. Tamurt taqbaylit yettuɣaḍ lḥal. Ḥadret ad s-teqqarem imi Ifransiyen ladɣa on est heureux. Moi, je suis heureux chez moi, en Kabylie. Je suis très bien chez moi. U yerna ḥeqq Rebbi akken ad wen-d-iniɣ, lmizri i ttɛiciɣ i tmurt-iw, mais a xuya mer ttafeɣ, d ṣṣeḥ aql-aɣ bien, lḥaǧa, amek ad d-iniɣ, la démocratie, la liberté, kul, mais daxel n wulawen-nneɣ nečča, neswa, mais daxel n wulawen-nneɣ, ur ẓriɣ ara amek ad wen-sfehmeɣ, ki s-qqaren, llant leḥwayeǧ, kul ḥaǧa tugar-itt tayeḍ. Quand il s'agit des sentiments, quand il s'agit, par exemple, xa nettɛicin di Marikan msakit, ssawalen-d ḥeqq Rebbi ar ttrun, cedhan tamurt. Pourtant Marikan, c'est un pays avancé, sidi, ttɛicin bien, tout ça, par rapport ar tmurt-nneɣ. Mais tamurt-ik d tamurt-ik a winna. Akken nebɣu yili. Wellah ar neɛya neggan deg yiḍ, ad neṭṭes akkagi, izerman ad ttɛeddayen di tmurt, ah. Ixxamen n wejḍar, izerman ad ttɛeddayen, mreḥba tamɛict-nni a gma, aql-i di tmurt-iw, wala tamɛict-agi nettɛic akka tura. Ma id-uqeɛ ara akka tura, lɣaci win yebɣan ad ifhem, ifhem, wayeḍ, xas akka on est bien, avec de, y a une bonne mentalité, la lḥaǧa yessefraḥen, la lḥaǧa meḥsub, y a personne i k-id-yawḍen, y a personne ihedṛen fell-ak, mačči am tmurt, amek akkenni, wa ad yettɛassa wa, acu d-yewwi wihin, anda iɛedda wihin, wa ad ihedder ɣef wa, wa ad ireggem wa, wa ad iṭeyyeḥ wa, wa ad yettawi i wa, wa. Dagi ulac-itt akk tinna, aṭas n leḥwayeǧ ulac-itt, ad tɛiceḍ d lǧar-ik 10 snin bla Rebbi, ad tectiqeḍ, ad s-tiniḍ, est-ce que yella wi izedɣen en face-inu neɣ ulac? Tu vois personne. Tteffɣeɣ-d, ccɣel d taddart, tteffɣeɣ-d akka weḥd-i, ḥaca nekk i d aqelwac, tteffɣeɣ-d ar berra. Ad ttnadiɣ akk wa ad d-iffɣen ulac. Si ar d akka ttwaliɣ tameṭṭut tessufeɣ aqjun, neɣ argaz d twacult-is ffɣen, ruḥen ar umadaɣ ad ḥewsen, neɣ s tkeṛṛust ruḥen faɛfaɛen. Ulac, ma temlaleḍ-t-id, bonjour. C'est tout. Ulac tin anda akka ɛni? Ur k-wanaɣ ara iḍelli, ur d-tekcimeḍ ara zik, wac dexxel-ik? Ma kecmeɣ-d zik neɣ d, mais akka, d tamurt taqbaylit, yecbeḥ. Voilà. Tanemmirt-nwen akk, ḥedd aḥunu fell-awen. Ttḥadaret iman-nwen i leɛnaya-nwen. Nekkini je vais lancer un appel i la diaspora-agi. Ilaq ad ɛawnen ciṭuḥ, ma yella wa ad ixedmen, ad nettuɣal toujours ɣer les cagnottes-agi, ma yella wi izemren ad ixdem une cagnotte, ur xeddmet ara les cagnottes n yismawen n medden, umbeɛd ad tettawim iṣurdiyen, ad tettakrem, ur ma ur tezmirem ara. Win ara ixedmen la cagnotte, cukkteɣ ad ifk isem-is, obligé ad ifk isem-is, obligé ad ifk lkunt-is. Donc, xedmet des cagnottes, ad d-naɣem leslaḥ, nekkni, ayen umi nezmer, zemreɣ i 10 euros ad wen-t-fkeɣ, zemreɣ i 20 euros ad wen-t-fkeɣ. D ayen kan, ayen umi nezmer, mačči dɣa mi d Ḥmed Aberkan ad wen-fkeɣ imelyaren, ur sɛiɣ ara. Ur sɛiɣ ara. Win ay yewwin imelyaren, d win ay ixedmen les vidéos-inu, 2018, 2019, ɣef yiman-is yetreffeh. Yewwi 50 000 euros ɣef yiman-is. Voilà, asmi ttberriḥeɣ, wen-qqareɣ, signalit, signalit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tɛawnem-iyi, signalimt. Voilà, tanemmirt-nwen arkulli, walit, krayet-d, attan tella diɣ tafzert. Tafzert-agi, normalement, c'est sérieux, d lkunt n wergaz iṣeḥḥan, lkunt lɛali. Tafzert-agi diɣen, ma yella wamek, yella wacu tesɛa ciṭuḥ uṣurdi, ad tɛawen cwiya, ad d-aɣen tiqraɛtin-agi n l'oxygène. Tamurt taqbaylit tenṭer, d ayagi nezmer ad d-nini. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Ar tufat.